Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Talk Rwanda, mwebwe bana natwe mu biganiro n'amakuru na documentaire tubagezaho umunsi ku munsi wegaruka kuri siporo, imyidagaduro, politike ndetse n'utuntu n'utundi. Nyampinga w'u Rwanda 2016 yaguze imodoka iri mu zihenze zikorwa n'uruganda rwa Mercedes Benz. Mutesi Jolly ubitse ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2016 yaguze imodoka iri mu zihenze zikorwa n'uruganda rwa Mercedes Benz. Uyu mukobwa yabitangaje yifashishije konti ya Instagram, aho yeretse abamukurikira iyi modoka ari kwikuramo amashashi muri video yashyize kuri konti ya Instagram, afungura imodoka yikuramo amashashi ku ntebe ndetse n'ahandi hantu se abari ku modoka, ndetse akerekana abamukurikira atwara iyo modoka. Yaguze iyi modoka iri mu bwoko bwa Mercedes Benz G-Class izwi nka G-Wagon 63 yo mu mwaka wa 2025. Ubundi iyi modoka yaguze iyo urebeye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye zerekana ko iyi modoka yaguze ya Mercedes Benz G-Class G-Wagon 63 igura nibura miliyoni zirenga 359 z'amafaranga y'u Rwanda. Aya akaba ari amafaranga atari make. Yaguze iyi modoka rero nyuma y'igihe gito gishize yari yeretse abanyarwanda inzu ariko bakagenda kuzura, nayo ivugwa ko ihagaze agera kuri miliyari z'amafaranga y'u Rwanda. Uyu mukobwa nyine akaba akomeje guca uduhigo kwerekana ko afite imitungo ihenze. Nyuma yo kugura iyi modoka rero yaje yongera ku bindi byamamare by'abadamu biruka kugura imodoka nshya, birimo Alia Cool uheruka kugura imodoka mu bwoko bwa Mercedes Benz G-Class, nawe akaba yaraguze nyine imodoka mu bwoko bwa Mercedes Benz G-Class, na Isimbi uheruka kwerekana ko afite imodoka yo mu bwoko bwa Range Rover Vera igura arenga miliyoni zirenga 80 z'amafaranga y'u Rwanda. Rero n'aya makuru agezweho ikamubwira ngo reba ko wakoze subscribe kuri Talk Rwanda, niba Ruganda rwageze ugakunda ibyo dukora, kamubwira ngo ukora subscribe ubundi ujyana natwe ibiganiro n'amakuru na documentaire tubakorera umunsi ku munsi wegaruka kuri siporo, imyidagaduro, politike ndetse n'utuntu n'utundi. Kamubwira ngo icyo ugomba kumenya kandi ukazirikana nuko tukwifuriza kugira ibihe byiza.